yuav tau nyab dab plab hnyuv. Koj txiv, tag kis no peb ntsev peb nuag tas os, tsis tau ntsev peb nuag noj. Koj niam, yog tsis muaj ntsev noj lawm ces mus nqa niam hlob li qho los rau peb noj tshais tas tso kuv mam li mus yuav puag nram Nplog. Koj niam, rau rau siab ua tshais noj, kuv yuav mus yuav ntsev puag nram kuv tus xib hwb Nplog. Koj txiv, deb deb thiab, koj mus ib hnub los puas txog na? Koj niam, ntev ntev no lawm es kuv tsis tau mus saib kuv tus xib hwb li es, ntshe hnub no kuv yuav mus pw ib hmo tag kis kuv mam los, kuv yuav ntsev thiab yuav peb nuag los rau peb thiab laib rau zaub noj. Rau rau siab ua tshais noj es ntim sub nej cov niam tub mus tom teb, es kuv mus pw ib hmo tag kis kuv mam los. Xib hwb, xib hwb, koj puas nyob tsev os? Xib hwb, xib hwb, koj puas nyob tsev os? Nyob no ces tawm tuaj qhib qhov rooj os, tuaj saib koj. Xib hwb Maiv Cas, koj puas nyob tsev na, xib hwb? Ua cas kuv hu tas no kuv tus xib hwb Maiv Cas tsis teb kuv li ne? Tsis yog nws tsis nyob tsev os ho, tsis paub leej twg li ntshe lam nyob no ua tiag seb ib chim tsaus ntuj nws puas los. Ua me ntxhais, koj puas paub es tus tswv tsev ntawm no lub npe hu Xib Hwb Maiv Cas nws mus qhov twg lawm na? Pov thawj, phob haus yus hwm, phob haus nws laiv de. Lug, pov thawj npau hu phas xas kub Hmoob na, pov thawj hu phas xas Hmoob xwb na, hais phas xas Hmoob xwb me. Laib kawg mas yawm txiv, kuv xav tias ntshe koj paub lus Nplog thiab no. Es twb yog kuv paub lus Hmoob tsis tshua meej es kuv thiaj li hais lus Nplog rau koj xwb os. Kuv txiv nyob saum tsev xwb, kuv txiv pw saum tsev xwb os. Zoo siab me ntxhais, koj ces tseem yog kuv tus phob xib hwb Maiv Cas tus ntxhais ntag puas yog? Zoo siab zoo siab. Yog li ntawd ces mus hais koj txiv tuaj hais tias kuv tuaj txog hauv no lawm na. Los, los saum tsev no, kuv coj koj mus ntsib kuv txiv os. Los los los. Yawm txiv, koj nyob no, kuv mus tsa kuv txiv sawv los nrog koj tham, koj nyob no tos. Ua li ntawd mas me ntxhais, yog li ces hu tsuag tsuag tuaj nawb. Txiv, txiv, sawv, txiv, txiv, sawv, sawv, muaj ib niag phob thaub laus tuaj txog nraud, nws tias nws yog koj tus xib hwb no, nws yuav kom koj sawv mus, nws nrog koj tham no, sawv mus nws hais dab tsi rau koj. Me ntxhais, yog leej twg na? Ib hnub no tsis muaj yeeb haus es huam huam yeeb li es, mus ua ntej nraud kuv mam sawv lawv koj qab los, kom tus phob xib hwb nraud nyob nraud tos no na. Tuaj los xib hwb Vaj Tswb, koj tuaj no koj txhob txwm tuaj saib peb xwb los muaj hauj lwm dab tsi koj tuaj na? Ub, xib hwb Maiv Cas, tuaj no mas tsis muaj dab tsi thiab, tab sis pem zos tsis muaj ntsev thiab tsis muaj peb nuag noj lawm es kuv tuaj yuav ntsev thiab yuav peb nuag na has. Twb xav hais tias yuav rov qab thiab no, tab sis mas ntshai tsam mus ces laib mob pem ib tog kev, ces kuv thiaj xam xam ces ub tshuav koj ces kuv thiaj los nrhiav koj txog no xwb. Es ntu no nej ho ua dab tsi lawm xwb na, xib hwb Maiv Cas? Thiab niam npawg lawv ho mus dab tsi tas lawm na, ua cas ho tsis pom niam npawg lawv li lawm? Npawg Nkaj Tswb, muab tham los mas tu siab kawg. Kuv es niag liam liam thiab niag quav quav yeeb es kuv cov poj niam me nyuam lawv twb khiav tas lawm os. Tseg tib tug ntxhais pas tas uas los tsa tsa kuv ntawd nrog kuv nyob lawm xwb os. Kuv Ces muab xav los ces tu siab kawg npawg Kaj Tswb. Ua li ntawd los, yog li ntawd ces txhob tu siab os npawg Maiv Cas na. Koj tseem hluas hluas thiab, maj mam nrhiav tej uas nyaj yuav tau tus zoo thiab. Xiab Nkaj Tswb, yog li ces tham li ntawd os. Yog li koj nyob ntawm no tos ib pliag, kuv mam kom kuv tus me ntxhais ua hmo rau neb noj es kuv niam huam yeeb li ces kuv mus pw ua ntej lawm os. Nyob no tos na. Me ntxhais, ua hmo rau kuv tus npawg Nkaj Tswb no noj na. Noj hmo tas ces kho chaw rau nws pw es koj mam li pw thiab na. Es koj txhob los tsa kuv no neb noj hmo na, neb kav tsij noj neb na, thiab txhob pub leej twg nkag los tom kuv lub txaj li na. Txiv hlob Nkaj Tswb, kuv ua laib hmo es nrog kuv noj hmo. Ub, me ntxhais, mus hu koj txiv los nrog wb noj hmo mas. Kav liam os txiv hlob, wb kav tsij noj xwb os, tas kuv txiv twb hais li ntawd ces puas chawj os, tsij noj. Ub, ua cas kuv tus xiab Maiv Cas no es yuav coj txawv tag npaum li no li lawm ne? Thaum ub peb nyob ua ke nws twb tsis zoo li no na. Kuv yuav tso siab nrog nws pw lawm ne. Kav liam los mas, tsis paub leej twg ces lam nrog nws pw os. Ua li cas kuv tus npawg Nkaj Tswb ntawd tseem yuav tuaj pw hauv kuv tsev lawm thiab ne? Xoj ib ce tag npaum li no, twb tos tsis tau lub ntuj tsaus li, yuav raws ya mus nrhiav noj na. Tab sis mas kav liam, tos ib pliag kom nws tsw zog seb mam li ya mus nrhiav noj seb zoo li cas. Txheeb leej txheeb leej, txheeb kom tau noj qaib kheej os. Txheeb com txheeb com, txheeb kom tau ntshav nyoos yog kom tib neeg txhob pom lauj. Ub, qhov cig loj loj saum yaj tsi ne? Ua cas yuav mus ceg rau haib tag npaum li? Kab tag rau tsis ntxim yuav ceg loj tag npaum li ntawd na. Tos saib nyob rau ntu ob. Ub, hmo no tawm tuaj nrhiav noj lig zog lawm. Lawv muab lawv tej qaib tej aub tej os kaw tas lawm ne. Lam mus nrhiav tom ntej tod seb puas muaj, yog tsis muaj ces ntshe kawg mus ntsauv quav aub lawm xwb os. Ua cas yuav muaj hmoo luaj li? Xav tias hmo no tuaj tsis muaj tsis noj los has, los tseem qhib lub cuab qaib no thiab, muaj hmoo tas tas li na. Yog kav kav ib hmo no tsau plab npog xwb, mus pw xwb, tag kis mam sawv tuaj nrhiav noj dua, sab dhau os. Ub, npawg Maiv Cas, cas koj qhov ncauj los ntshav li xwb, koj mus noj dab tsi los na? Ub, npawg Nkaj Tswb, kuv qhov ncauj los ntshav los cas kuv tsis nco qab pom li. Twb yog qhov ncauj tawm es mob mob thiaj los ntshav xwb. Es hnub no koj yuav roj yuav ntsev laib ces yuav npaj mus tsev uas Xiab Nkaj Tswb. Ub, npawg Maiv Cas, kuv noj tshais ntawm neb no tag ntshe kuv ncaj qha mus yuav roj yuav ntsev ces ncaj qha mus lawm puag pem zos lawm xwb. Ub, Maiv Cas, hnub no neb ho yuav mus dab tsi thiab? Nyob ntu no nej tsis tau muaj hauj lwm ua os. Xiaj Nkaj Tswb, hais mas hais li os, kuv niag quav quav yeeb li ces mus ua tsis tau zog li thiab ces kuv niag ntxhais nej hnub mus ua zog tau pes tsawg phav ces coj los yuav mov rau wb noj xwb, wb thaj niam muaj teb ua li os. Ua li ntawd los npawg Maiv Cas, tsis ua li cas los mas, thaum yus quav quav yeeb los yus thiaj tseem tshuav niag ntxhais mus ua zog ces tau phav puav ces coj los yuav zaub yuav mov yug yus ces lam nyob los mas, tsuav tsis muaj neeg ntxub yus xwb os. Ua npawg Maiv Cas, yog li ntawd ces kuv mus tsev lawm nawb. Ob peb hnub coj koj tus ntxhais thiab koj neb tuaj saib peb pem zos nawb, es tuaj nrog peb pw ob peb hmos pem neb mam los tsev os. Ua npawg Maiv Cas nawb, ua koj tsaug, koj tseem cia koj lub tsev rau kuv los so thiab. Ua koj tsaug ntau ntau, zoo siab tshaj plaws li os. Tsis ua cas Xiaj Nkaj Tswb, kuv niag quav quav yeeb li ces twb tsis muaj dab tsi ua rau koj noj. Koj txhob xav li cas lawm, mus no ces ob peb hnub ntsev tag rov qab tuaj, tuaj pw ntawm kuv. Mus zoo koj nawb. Av tsiaj pem tsev mas nyob los khuam khuam kuv kev li os. Thaum koj mus na, koj tus xiauj Maiv Cas lawv zoo li cas xwb na? Koj yuav puas laib thiab koj tus npawg Maiv Cas lawv noj nyob zoo li cas xwb os? Ub, koj niam, kuv tus phooj ywg Maiv Cas ces twb tsis zoo li yav ntuj thaum ub os. Nws coj txawv txawv thiab zoo nkaus nws niag quav quav yeeb ces tsis muaj poj niam me nyuam ces khiav tas. Ho kuv tus phooj ywg Maiv Cas los coj txawv txawv ces kuv twb xav tias kuv pem pw ob peb hmo no, tab sis mas kuv pw ib hmo ces coj txawv txawv ces kuv cia li rov qab los tsev no lawm xwb as. Kav liam mas koj txiv, cov niag neeg no koj ces txhob mus ua nrog lawv, tsam koj ho quav yeeb li lawv thiab. Txij hnub no lawm tod mas tsis muaj tej yam twg tseem ceeb mas txhob mus nrog nws nyob, txhob mus nrog nws pw tsam koj mus nrog nws koj ho quav yeeb os, tsum kiag na. Ub, koj niam, koj hais dab tsi li ko rau kuv na? Kuv tus no yeej tsis muaj xwb quav yeeb li os. Yog quav ces kuv yeej quav puag thaum kuv tsis tau yuav koj lawm koj niam. Me ntxhais, rau mov wb noj tsuag tsuag, yuav rawm maj mus pw. Hmo no kuv ho qhuav siab li thiab, koj zov kuv lub cev, muaj neeg tuaj ces koj txhob qhia qhov rooj na. Saib kuv lub cev zoo zoo no me ntxhais na, txawm kuv cov kwv tij tuaj kiag los hais tias kuv tsis nyob lawm xwb no na. Txiv, thov koj tsum thiab mas, koj txhob ua li ko es tsam neeg zej zog pom ces wb tsis tau chaw nyob. Ua, tej ntxhais dab tsi tsis paub quav tsi li. Kuv yog koj txiv na, kuv hais li cas ces yuav li ntawd xwb los mas. Kuv yog koj txiv na, kuv twb tsis ntshai na. Kuv yeej paub tias kuv ntse txaus na, lawv txhom tsis laib kuv li os me ntxhais. Txheeb leej txheeb leej, txheeb kom tau noj qaib kheej os. Txheeb com txheeb com, txheeb kom tau ntshav nyoos yog kom tib neeg txhob pom lauj. Ob npawg, lig lig lawm thiab ces mus tom kuv tsev los mas. Tag kis koj mam li sawv ntxov mus tsev. Phooj ywg, kav liam mas, kuv pw tom kuv tsev xwb os. Ze ze ntawd tod ces kuv mam li maj mam mus ib pliag txog lawm, es koj kav tsij mus pw na, tag kis muaj dab tsi mam sib tham dua. Ab, ua cas tseem mob plab tag npaum no li thiab? Twb lig tag npaum no es maj maj mus pw los tseem mob plab thiab. Kav liam los mas, mus tso quav tso, tsam ib pliag mus pw mob plab laj sawv tuaj lawm thiab. Ua ib siab mus tso. Yuav tau nyab dab plab hnyuv. Ua cas yuav muaj hmoo luaj li, xav tias hmo no tuaj tsis maj tsis noj los has, los tseem qhib lub roob qaib no thiab os, muaj hmoo tas tas li yus na. Ua tsis los nrad ko yeej cig ne. Dab lawm, txaus ntshai tag npaum li os. Tab sis thaum tuaj saib seb luaj li dab tsi txawv txawv tom nej cov qaib os. Ua yog nws kwv niag qaib kiag lauj. Tus twg ne? Ua cas zoo nkaus ho yog neeg thiab ne? Cov loj no tsis tau pom dua li os, txaus ntshai dhau. Rau kuv sawv quav tas li. Txaus ntshai dhau ces khiav mus pw xwb tsis tuaj luag li os. Ua cas hmoov phem tag npaum li hmo no na. Xav tias kuv twb tuaj noj qaib kheej li na, ua cas tseem muaj niag tib neeg ntawd tuaj pom kuv thiab. Kav liam mas ua ib siab, lwm zaus mas tau ceev faj kom zoo, tsam lawv pom ces kuv tsis muaj chaw nyob thiab. Ua ib siab xwb. Koj txiv, ua cas ntu no es kuv cov qaib ploj li ploj xwb a los? Es xyov yog tus tsiaj dab tsi yuav muab kuv cov qaib tom tas li. Tej tag kis mas yus mus txog mas pom sab ko taw xwb, tag kis mas tshuav taub hau koob ti tseem nyob pawg lug na, yog dab tsi tiag? Koj niam, koj tsis saib cas ho yog dab los yog plis tej ntawd los tom li. Soj seb yog dab los yog plis mas. Koj txiv, tsis paub na, kuv tseem yuav mus nug niam hlob lawv seb lawv qaib puas pawv. Zoo nkaus cov qaib no nws tuag tau txawv kawg nkaus li tiag. Tej tag kis mas koj mus txog mas tuag tib pob, yeej tsis ua cas li tab sis caj dab ho to ob lub qhov ces tuag tib pob xwb tiag. Ntshe kuv xav tias tsam tsis yog dab tsis yog plis no. Koj niam, tsam ho yog cov niag khaum tes los yog khaum taw ntawd los tom xwb os. Yog tsis yog los xyov yog dab tsi lawm thiab lauj, kuv kuj tsis paub thiab tiag. Koj kuj sim mus nug niam hlob los seb niam hlob lawv cov qaib puas ploj. Nyob tsev xwb los niam ntxawm. Tuaj los niam hlob, nyob tsev xwb os. Ob hnub no es zoo nkaus kuv tsis tshua xis li neej es kuv nyob tsev xwb. Es koj tuaj no muaj dab tsi na? Tsis muaj dab tsi thiab mas niam ntxawm. Twb yog kuv xav tuaj nug koj tias zoo nkaus kuv cov qaib ploj ploj thiab tuag tuag cuag li, nej cov puas ploj thiab puas tuag li kuv cov na? Zoo nkaus kuv cov tuag txawv kawg li as. Niam hlob, peb li los yeej ploj ploj kawg nkaus li tab sis zoo nkaus li ob hnub no yeej phoj ntog lawm. Niam ntxawm, yog nej li ploj ploj thiab no, yuav tau hais txiv ntxawm nkawd thiab kuv li yawg thaub nkawd ob leeg tau mus zov seb yog tus tsiaj dab tsi ne yom. Kuv kuj xav na tiag niam hlob, rau qhov tias tuag txawv kawg li as kuv cov. Nag hmo koj pw nws twb nyob sab hauv lawm, tag kis koj sawv txog nws ho tuag tib pob sab nraum no ne, xyov yog ua cas os. Niam ntxawm, koj puas saib zoo mas? Kuv cov mas kuv saib mas muaj ob lub qhov kaus lauj. Mas kuv muaj ntsis xoom xais tias peb cov haiv neeg no na yom, nws muaj muaj cov niag dab plab hnyuv es tsam ho muaj leej twg ho raug cov dab no es ho kawm txawj es ho ya tuaj nrhiav tom peb cov qaib xwb os. Yog tiag niam hlob na, kuv tsis nco qab ras li as. Nyab mas hais ob niag txiv saib nkawd puas kam zov. Kuv pais tsev os es neb mam nyob. Tuaj tom peb nawb, kuv lam tuaj tham me ntsis qhia ntawd rau koj xwb os. Ub, tom peb hmo no qhuav siab kawg nkaus li lawm, sim tau mus yos seb puas muaj tej yam tsiaj dab tsi rau yus tom. Ub, ces yuav txob tag mus no, ua siab mus nrhiav noj, yog neeg tsis pom los tseg ho, yog neeg pom ces ua ib siab tuag xwb yuav qhib dhau os. Txheeb leej txheeb leej txheeb kom tau noj qaib kheej os. txheeb cog txheeb cog, txheeb kom tau ntshav nyoos yog kom tib neeg txhob pom lauj. Tam no ntsej muag ne, cas dim quav dim zis ne. Koj txiv, sawv kuv luag pes tso quav tso zis os. Koj txiv, koj txiv, sawv, sawv kuv luag pais os. Niag Thov Loos no mas tso tsis teb li. Thov Loos, sawv, sawv kuv luag pais mas tso kuv dim quav os. Koj niam, yog dim quav ces yus mus yus xwb os. Kuv tsis paub tias kuv ib hnub teb no los sab sab kuv li cas. Sawv mas, tsis sawv kuv luag tsis tau luag li os, tsuag tsuag quav yuav tawm lawm. Txhob los tsa tsa kuv, kuv yuav raws pw. Tsis paub tias los tseg tseg zog no cas ntuj teb ntuj tag hmo no tseem tsav luag tej thiab. Yus xav mus ces yus kuj mus yus xwb los pob, poj niam dab tsi. Yus mas hais dhau ces kav liam mas yus mam mus yus xwb. Ub, yus mas muaj hmoo tiag tiag thiab hmoo zoo tiag tiag li. Nyuam qhuav los txog kiag ntawm no xwb, tiam sis pom kiag tib tug qaib lawm, zoo siab dhau. Ua yog nqhis dhau, pais noj kiag lawm xwb os, tsis tas hais dab tsi li os, noj kiag lawm xwb, huam tas npaum no. Ub, dab tsi nyob tod ne? Tsis yog tias me nyuam yaus tuaj nyiag qaib hos? Kuv pem xauj seb. Me nyuam yaus, koj tuaj dab tsi tom ko na? Koj tuaj nyiag peb cov qaib ua dab tsi? Yuav tso muag li os. Ua, yog li cas kuv tseem nco qab ceev faj, nws tseem sim pom kuv lawm thiab os. Noj qaib tsis qab li os. Kav tsij mus tsev tsuag tsuag zaum no, coj kuv tus me ntxhais khiav los zaum no lauj, muaj neeg paub tias kuv yog dab li no lauj. Lawv yeej tsuas paub kuv xwb xwb li ntag, tsam tus poj niam ntawd sawv ces nws ho cwj tau kuv thiab lawv coj neeg tuaj ntes kuv ho. Ua, twb li tsam no cas tsis pom niag pog laus ntawd los pw li ne? Tsis tim nws yuav tso quav ntev tag npaum li no pob. Niag pog Thov Loos ces mus ntev tag npaum li ne. Tsis yog nws zoo nroo tsam mov taub hau ne, sim tawm mus saib soj, tsam no lam mus ntog twg lawm. Tej poj niam no mas xyov li los, ua cas yuav mus meem txom thiab khuam kev tag npaum no li. Ua, koj niam, koj ua li cas na? Lawv, tawm tuaj saib saib kuv poj niam ua cas os. Thov tawm tuaj pab kuv thiab, kuv poj niam tso muag lawm os, lawv pab os. Koj niam, koj puas hnov lawm? Koj niam, ua cas rau koj lawm os? Me kwv, ua cas rau niam ntxawm lawm os? Ua li cas niam ntxawm ho tau qhov koj na? Hlob, tsis paub li os. Koj niam ntxawm nroo nroo hais tias nws tawm tuaj tso zis no, ua cas kuv lawv qab tuaj ces cia zoo li no lawm xwb os hlob, thov pab. Koj niam, sawv los seb yog mob qhov twg ces qhia kuv os. Txhob ua li ko kuv thiaj txhawj li koj niam. Yog me cas, yog me cas. Koj niam, koj hais dab tsi li ko na? Koj twb sawv los, tswj koj tus kheej kom zoo zoo mas, ua cas rau koj lawm na? Yog me cas nyob rau qhov twg na? Twb tsis pom yog me cas li ne. Ua cas koj hais tias yog me cas nyob dab na, yog li cas na? Koj txiv, puas pom kuv tus qaib os? Koj niam, txhob txhawj txhawj koj tus qaib os, kav tsij mus pab koj tus kheej ntej tso. Los kuv coj koj mus saum tsev os, txhawj koj dhau koj niam. Tos saib txuas ntxiv ntu 4.